ka nga pudno ken natarnaw ngem in pulbo tuy puso kening ka linipatan pinilit ko na iliw-liwan sa empty tuy kaung ka ke tinawag kung saan ka para kaniya pudnuan narigan iti manglipat nupay pilit ko na iwagsin lagi mo agsugli dagiti impalak-ang mo maulpit ken pain ket ngay mulan ibarukong ko kas maysa apuris narigan itimang lipan sa emiti naglabas dagidi apanagin bubulse aging ka ngayon ka nang lipat jakman may waksi latingit ito'y na ay nagrika iti agbiyan ngagmay-maysan nagulip ka naranggas ken naulpit ka manangan lilaw manang irurumen ken manang kulbo pilitan ka ngaywaksi iti lagi ko tadi ka amay kari iti pamatek ko narigan iti mangliban sa emiti naglabas dagidi apanaging bubulse aging ka ngayon ka nang lipat jakman ang may waksi latingit ito'y na ay nagrika iti agbiyan nga agmay
sang sangayan ayat akinali kagumak naipaay mo puno apakaragsakak uray awan kamadaglagip ka dagidila dawam inak makitkita dagidi naruay nga inangaw ta tumren luluwa tunggal mapanunot ka agnanayon nga ay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpagada magudas man tay tuy biyag ko agmay sa katuy puso uray awan kamalaglagip ka dagidila dawang inak makitkita dagidi naruay nga inangaw ta tumren lulwa tunggal mapanunot ka agnanayon nga ay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungwen ka uray
nagpupunipunan dagiti balbalikas makaputay sinumanamot siya. Saganam nga ta umayak amang harana di tatawayo agtamdag ka kuma. Ang may tuibisikan anek ekenrit naksapay kuma. Nusyak tuti ayat hindi kanto pagsangiten inal daw tungain kalinglingayen. Itet ko ti amin ko ken amin to akayat mo ipaay ko maparag sa kalae. Uray sinoti agde pa uray sinoti kumontra ilaban ko tayat ko ken ka. Uray pakatayak samsang itik nulagyak di maguntod ka. O ayat nagdileg ka tuy puso kinayawa. Ni ating abalasa sapay kumatain nagsumbata. Sapay kumatain nagsumbata. Dinggim mandungo ading kuday tisunata inaramit ko para ken ka. Nagpupunipunan dagiti balbalikas makapatay sinumanamot siya. Saganam nga ta umayak amang harana di tatawayo agtamdag ka kuma. Tumay bisikan anek ekenrik naksapay kuma. Nusyak tuti ayat hindi kanto pagsangiten inal daw tungain kalinglingayen. Itet ko ti amin ko ken amin to kayat mo ipaay ko maparag sa kalae. Uray sinoti agde pa uray sinoti kumontra ilaban ko't ayat ko ken ka. Uray pagkatayak samsang itik nulagyak di maguntod ka. O ayat nagdileg ka tuy puso kinayawa. Ni ating abalasa sapay kumatain nagsumbata. O ayat nagdileg ka tuy puso kinayawa. Ni ating abalasan sapay kumatain nagsumbata. O ayat nagdileg ka tuy puso kinayawa. Ni ating abalasan sapay kumatain nagsumbata.
Nadagsin marikrik na Gapot na laos na iliw kuken ka Tantanawagan ka Abay titawa Bareng mapasang pet ka Agurayak biyak ko Gapot na laos nga iliw kuken ka Tantanawagan ka Abay titawa Bareng mapasang pet ka Aguraya biyak ko
ka, inak nagay ayaman, manangalilaw, ulbod ka na beklan, na alam ti amin, inakong tinalikodan, manangalilaw, ulbod ka na beklan, awan kan, inakong pinaybayan, manangalilaw, ulbod ka na beklan, na alam ti amin, inakong tinalikodan, manangalilaw, ulbod ka na beklan, awan kan, inakong pinaybayan. Puno adina, mas susurong nga ipatek si pupuso, si sasagana nga awatek, pude kunti inak panagat arapaap, narigat man ngemin kan lipaten, siya kadendenam naganat aw-awakam, siya kalindin na ilong isut isa sa